Molweni ndanamkela kweza se-TV ngesixhosa. Sikwisithembu sika tata umphahlele. Tata umphahlele ngulowo wayithatha unkosikazi wesithathu. Ulinda ke umkhumbuze ngesizathu sakhe sokuba nengxaki nomfazi wakhe wokuqala, into eyayenza uba athathe umfazi wesibini aphinde futhi athathe nomfazi wesithathu, ethi akafuni ukudivorsa. Uthe ke umphahlele as long as esekhona umfazi wokuqala usazokwazi umthatha futhi omnye umfazi xa ngaba izinto zingenzeki kakuhle. Lo nto uthi angalandela unumber 4. Umamkhulu ke uthi umphahlela akakwenzi nalo, akagqibi kwalo lobola yakhe, futhi akakawenzi kwa umtshato, nedlozi lakhe akakaligqibi ukulilobola. Umphahlela uthi yena wamqalela ibhizinesi umkakhe, so laa mali yebhizinesi yiyo ke abangenza ngayo umtshato. Ubuzwe ke uba njengoba wayehleka umamkhulu ngalamini yokuqala kufika kuzokwaziswa umakoti wesithathu, sasithini na isizathu sakhe. Uthe ke na amadoda ayafika amoshe, asihethishe, athi asawugqiba aphinde futhi afuna uthatha unkosikazi wesibini. Unkosikazi wesibini afike adelele ageze ecinga uba ungcono yena. So uthi ulinda wena wawuthi ke ngamanye amazwi tshotsho kumamswane. Uthe ke umamkhulu ewe, she must feel the pain. Umamswane ke uthe yena zange angene kwesisithembu ngoba kubizwe umseleko. Wayezivumele nonkosikazi wokuqala wavuma, zange kude kubizwe umseleko. Yiyo ke lento yena ibimlwisa uba kungene kulo wesithathu. And okwesibini yena wayene-agreement nomphahlele yoba soze kubekho omnye umfazi ozongena emva kwakhe. Utemoho ke ubuziwe ke ngaleyo ba wayesazi uba kukho umfazi wokuqala kuphela. Utemoho uthe yena zange wamxelela umphahlele ngumfazi wesibini, wazi owokuqala umfazi ongumantuli. Umphahlele ke uthe ke xa ebuza uba hayibo kwakutheni nako isisizathu soba angamxeleli umamncane uba kukhona unkosikazi wesibini. Uthi kaloku umuntu xa esemathandweni akufuneki umconfuse, funeka umnike lento ayifunayo. Hayi le mpendulo ibimangaze wonke umuntu ke behleka abahlekayo, abanye nje bemangalisekile ngoba izizathu zikamphahlele hayi azicacanga. Kwathwa ke uyophulelani ke ngoku i-agreement yakho nomamswane. Uthe ke inowa yena wayenxilile, so izizathu azithetha xa enxilile azifani nezinto azithetha xa esoba, because isizathu sokuthatha kwakhe unkosikazi wesibini usoba. Maybe wayenxilile ngoku wayesenza i-agreement nomamswane. Umamkhulu ke ubethe ke angaphuma abe yi-free agent ngoba kaloku lo bhuti akakazenzi izinto ekumele azenze xa kunokwenzeka ke kuthiwe uthatha omnye unkosikazi engekagqibi. Umseleko naye uthe uba umomkhulu wevuma uba kungene omnye umfazi, loo nto ithi akanawo amandla othi makangangeni umfazi wesibini umamswane. And uthi oyena mntu bekumele uba une-agreement naye apha ngumamkhulu, not umamswane. Kubuzwe ke umashamase ke siyamkhumbula umashamase uba uthini yena ngalo moya ophantsi kangaka kamamkhulu ngoba bona bo bayithunje abafani. Umashamase yena ke uthe yena usamile ke lwakhe lakhe and isimo sabo bayithu asifani ngoba yena ucingela abantwana bakhe kunye nepokotho yomyeni wakhe. Ngeke avumele isigebenga sizongena emtshatweni wakhe ngoba uyoshiyeka engenakwanto belamba. Bihlekwa ke naleyo ke into. Umakhosi ke uthe yena umphahlele akekho right kuba ufuna umamkhulu azibekele imali yeprofit ukwenzela azozilobola. Wayeyiva phi yena loo nto yomfazi ozilobolayo? Umsele uthe uyaqala uva umakhosi ethetha into enengqondo, oko badibana uvumelene naye ke
ngelokuba umphahlele bekumele into yoba yena uyayiseva imali kula business yabo ngoba imali engena ekhaya athathe imali ethile kule mali ye-business ayibeke for into yoba yena ubekele umtshato, not uba athi le mali isetyenziswa ngumamkhulu kufuneka aphinde ayithathe ayokwenza umtshato aphinde ayolobola, and yena ethi futhi yena i-waste nje yemali kuye kwaye into yoba aphinde amethathe imali enkulu athi uyolobola uthi. Nondaba ke siyamkhumbula lowo makesitulo uye wangenelela ke naye esithi umamkhulu uvuma yonke into ethethwa ngumphahlele. Loo nto ithi kusazongena abafazi noba bayi-20 kulo mtshato as long as esekhona umamkhulu. Omnye ke ubuze umphahlele uba kutheni angavela amlobole amgqibe nje umamkhulu kuba amandla endoda awapheli. Umamkhulu uthe hayi vele yena emzini nguye owaziwayo njengomfazi, abanye aba baziwa njengeentombi zange wabalobola. Kubuziwe uManswane uthini na yena ngale nto, uthi kanti yena akaziboni njenge-girlfriend. Kwabuza uba why ngoba kaloku ifemeli yakho nekamphahlele azikadibani. Uthe khona kunjalo yena akaziboni njenge-girlfriend. Uthe ulinda ke linye elakho uyi-girlfriend xa kunjalo. Utemoho yena uthe xa ibuzwa wathi yena uzolinda aqale agqibe ngomkhulu akalinto uyi-girlfriend. Umsele kucebise ngelithi umphahlele makagqibe umomkhulu ukumlobola atshate atsho awalobole onke amakhosikazi akhe ukwenzela uba kuzophela yonke le nto ithethisayo, enze izinto ngendlela. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe siphinde silike futhi. Bye.